Pakri teadustööstuspark on loonud juba tänaseks 12 aastat unikaalset sünergiat. See sünergia koosneb targast tööstuslinnast, ehk siis füüsiline keskkond, kus me oma klientidele pakume erinevas seisukorras, suuruses, hinnaklassis eeskätt tootmishinda. Teine maal, millel me panustame, on oma taastuvenergia tootmine. Meie eesmärk on koha peal toota klientidele võimalikult palju taastuvenergiat. Ja kuna me omame ka ise võrku, siis me suudame kliendile ühe väärtusena pakkuda kontrollitud energiahinda. Ja kolmas on see, et alates esimest päevast alates oleme uskunud ja panustanud ja fokusseerinud rohetehnoloogiale. Ehk see on see, mis meid sütitab ja see on see, millel me igapäevaselt ka panustame. Pakri visioon aastaks 2020 on kasvada Põhja-Euroopa juhtivaks rohetehnoloogia kompetentsikeskuseks ja suurimaks erakapitalil arendavaks targaks tööstuslinnakuks. Selle jaoks on meil natukene üle aasta veel aega. Ehk viie aasta plaane me hakkame tegema nüüd järgmise aasta lõpus või siis nii-öelda viimases osas, kus on selge, et kui kaugele me siis sellest aasta 2020 visioonist oleme jäänud või kui missugustes küsimustes me oleme seda ületanud. Aga teades meie ettevõtte ambitsioonikust, teades, mis on meie DNA, eeskätt silmas pidades rohevaldkonda ja vastutustundliku ettevõtlust, siis julgen väita, et meie viis aastaku plaanid ei ole kindlasti vähem ambitsioonikad, kui on olnud tänane visioon. Pakris ei ole täna konkreetselt ühte valdkonda, mis teistest valdkondades kuidagi eristub või mis tuleb esile. Et meil on selliselt, et iga ettevõtte tegelikult esindab oma nagu valdkonda. Et kuidas ma võrdlen puitelementide valmistamist, putukate nii-öelda toidu valmistamise või muda kosmeetika. Rohetehnoloogia on väga lai valdkond. Ja nagu ka varem sain nimetatud, siis me vaatame täna järjest rohkem tehnoloogia kõrvale ka seda pehmemat poolt. Ma väga sooviksin näha peatselt meie juures toidukasvatamist, eeskätt mahe ja orgaaniline. Ma arvan, et me saame paari kuu jooksul, ma olen kahte pöialt pihus, rääkida juba väga huvitavast, väga seksikas kliendist, kes sellest valdkonnast meie juures tegevust alustab. Eesti on erinevate rohetehnoloogia lahendust testimiseks väga hea koht. Miks? Meil on väga erinevaid ilmastikutingimusi. Meil on väga lihtne testida seadmeid linnaruumis, näiteks siin Tehnopolis, teha seda tööstuslinnakus, näiteks meie juures Pakris, teha seda linnamastaabis. Eestis on linnasid, kes on avatud ja kes oskavad näha rohetehnoloogiate väärtust. Ja õnneks me oleme ka väga heades suhetes naabritega, kus saab ka samuti neid tehnoloogiaid testida või siis nii-öelda uutel turgudel, uutel partneritel lasta testida. Tegelikult on see väga lihtne. Ettevõtted, kujutame ette Tehnopoli asukad, tegutsevad hetkel või asuvad Tehnopoli targas linnakus, siis ettevõtted kõik koosnevad inimestest ja kõige lihtsam ja kõige kiirem viis keskkonna säästu nii-öelda tagada on see, kui inimene ise natukene muudab oma harjumusi. Me ei räägi suurtest, me räägime väikestest muudatustest. Selle asemel, et panna maja täis erinevad andureid, mis teevad inimese elu lihtsamaks, võiks natuke rohkem teadustada endale, et mul ei pea näiteks tuli kogu aeg põlema või mul ei pea kogu aeg soe uugama või kui mul on toas soe, et siis selle asemel ma teen akna lahti. Need on väga lihtsad asjad,
kõige odavam, kõige kiirem on see, kui inimene ehk kasutajana muudab natukene oma nagu harjumusi.